nani choyo umwendo myaliro ujijiji cha mwantondoshi aliyo yomba kwa keke nalepatika na hantu ngore haha wizengile unasukuma kweli kweli muna ilero nani nalimbo ya matanda gete lekale kaji nimbe limbo ya matanda lingilili naliyenemlidegelege nimbe limbo ya matanda lingilili naliyenemlidegelege bakalwa bukiko mwanikano mlimahe tusimize na mkatije bakalwa bukiko mwanikano mlimahe tusimize na mkatije washa mwana lufefwe kashihozu mwangaru datebaga washa mwana lufefwe kashihozu mwangaru datebaga umwire nuntukuyo umnyamiyo olihosebera umwire nuntukuyo umnyamiyo olihosebera wikalaga umwana uyomba ahoniza kimyakote mpayuyo wikalaga umwana uyomba ahoniza kimyakote mpayuyo bakalunene namikoma uyo ubishi utuna nkono bakalunene namikoma uyo ubishi utuna nkono wabona kaluru namlomba kagetari mebakuru na toto ntugashinge ani ndukule mayira makari embino nene amazamva yalekwa kukuwe ishungeremo embino nene amazamva yalekwa kukuwe ishungeremo mwana joke orijitakindwa nunene shene narijitakindwa mwana joke orijitakindwa nunene shene narijitakindwa ahangwa numzehe mwana ruke nanga huyo nitaya nahangwa numzehe mwana ruke nanga huyo nitaya nubawa mwana geni jibyalante mito na tumwebera nubawa mwana geni jibyalante mito na tumwebera numayo mwana gashinje iwe mwane nashukuwerero numayo mwana gashinje iwe mwane nashukuwerero abakalo unene namwifoma uyo ubishi utuna nkono bakalo unene namwifoma uyo ubishi utuna nkono anna iwe wafumbana bamugana kulaga namasumana natunga mzehe na karunde iwe mutula kola domzehe nafumana kwashe ningi zuku tuje nayo mpaka kikumi unyanta mwana sengelema alafu ni mpaka limbo lya matandatu bochaka tuje yani niko ndani ya Msukuma Media isalalo tunzehe okabona nakawa munyuzi kutaya nalewe mpaka ikibanyalari yani pandakisi negete chuma DJ Sani yani nakamana kuyo mpakiki tungasikika tuje kumatanga unyanda okunchwa kafunda alafu no kamane tunyalari oli amati uri abo basura nakana kimwe shaka ko basura kato pamoja gete numna bahu ushokanya gete lulufumu iko ngikura nawo kale yomba keke batehone nabalengyaba kashimwa bilo changanye kyode kwemba mimba bile tuibona we ulenteni nasunyaka baba mwana karunde kusukani kwa hai katurendengi yani bole milokala irolela kaketeruru
nali nawe nopyotosa oyo mbile kiki namuche buche ebe opyotosa suku tuchiwiri ndingi ngalu chinge jafula mbile niyo jabiro yomba jitole bakika suku jituke nango kila kahoi ashika wa sato hana mana keki kingi ngala ngatu jituke keto mwahabuno yo alube na mwamisi Josefu Josefu ni wana sengerema habari kaba mtulile yani ubatumeshe haka batumile niyagoto wa witule mfungeto o witule nengi mwana tole male kitatu meloro gete shene alube na mshinje ko dimba lo antu kwa mano aluma tanu mzajoro kumukana mwana kanunde lumukane hoja aluma tanu mwana mere abaye halole ibuko yani nyando mwanyani aleka no masato nene shene noya shikaka obeja sana opyotosa chiweru ndingi hana mushoka kubanyalari bebe chitalala kumpalo mechojebwa alaka shino kato kamkaya ili akuishinija moja sana tambu ebele furahisha yani buchagi tuje pamoja sani tamaria mweli alaba chimba dawa mlihe mwenda kwa malaya aluta kwa mashini Msukuma Records. Pator kujahasi Kweli mula. buchaganiko tolaga tuje ebe sage ni wane ya makolasi yani tobagangula nina wenu nyari onu soka jinali magwa yele hota hapembeni siketi ya minga badila bakuliku alola weji twanga bulende nakayanda kosha kwena kene kuba chimba dawa akasidi ko jagi nayo kelela hana hunene nyanda mwana senkelema naliyomba 2024